En un pequeño pueblo costero de España, vivían dos jóvenes llamados Javier y Sofía. Ambos de 18 años, acababan de terminar el instituto y se preparaban para comenzar la universidad en el otoño. Aunque sus caminos nunca se habían cruzado antes, todo cambió un cálido día de junio cuando se encontraron por casualidad en la playa. Sofía, una chica de cabello castaño y ojos verdes, estaba paseando a su perro, mientras que Javier, un joven de ojos oscuros y sonrisa fácil, se había reunido con sus amigos para jugar al fútbol en la arena. El balón de Javier, perdido en un pase largo, rodó hasta los pies de Sofía. Ella se agachó para recogerlo y, en ese instante, sus miradas se encontraron. Fue como si el mundo se detuviera por un momento. Desde ese día, Javier y Sofía comenzaron a pasar cada vez más tiempo juntos. Sus tardes estaban llenas de paseos por la playa, charlas bajo las estrellas y risas compartidas en la heladería local. Con el tiempo, se dieron cuenta de que estaban enamorados, un amor joven y puro, lleno de sueños y promesas. Sin embargo, la vida tiene una manera cruel de interponerse en los planes más hermosos. Un día, mientras Javier esperaba a Sofía en su lugar favorito, recibió una llamada de su madre. La voz al otro lado de la línea estaba llena de tristeza y desesperación. Sofía Vallesas había sido diagnosticada con una enfermedad grave y rara, una forma agresiva de cáncer. Javier sintió que el suelo se desmoronaba bajo sus pies. Corrió al hospital y encontró a Sofía en una cama, pálida, pero con la misma sonrisa que siempre iluminaba su rostro. Ella intentó consolarlo, asegurándole que todo estaría bien, pero Javier sabía que sus palabras eran más para sí misma que para él. Los días siguientes fueron una mezcla de esperanza y desesperación. Sofía comenzó un tratamiento intensivo y Javier no se separó de su lado ni un momento. Cada visita, cada caricia y cada susurro de amor eran un recordatorio de lo frágil y preciosa que es la vida. El verano se desvaneció y con él las fuerzas de Sofía. Una tarde, mientras el sol se ocultaba en el horizonte, Sofía le pidió a Javier que la llevara a su lugar favorito en la playa. Con cuidado y ternura, él la cargó hasta allí. Se sentaron juntos, abrazados, viendo cómo el cielo se pintaba de tonos rosados y anaranjados. «Siempre soñé con un final feliz para nosotros», dijo Sofía con voz débil. «Pero a veces los sueños no se hacen realidad». Javier, con lágrimas corriendo por sus mejillas, le susurró: «Nuestro amor siempre será eterno, Sofía. Te llevaré en mi corazón por siempre». Sofía cerró los ojos, sintiendo la brisa del mar y el calor del amor de Javier. En ese último suspiro, partió, dejando a Javier con un corazón roto y un alma marcada por la pérdida. Los años pasaron, pero el recuerdo de Sofía nunca se desvaneció. Javier, ahora un hombre, a menudo volvía a su playa, recordando esos días llenos de amor y dolor. Aunque su vida siguió adelante, una parte de él siempre permaneció en aquel verano, en el último suspiro de su primer y único amor verdadero.